Merhaba arkadaşlar, ben Abdurrahman Kızılkaya. Bugün sizlerle birlikte Bandicam'da nasıl sesli video çekilir ve Bandicam'ın ayarlarını sizlere göstereceğim arkadaşlar. Bu arada bilgi verici kanalına da hoş geldiniz arkadaşlar. Video kısmına geliyoruz, Bandicam video kısmına geliyoruz, ayarlara geliyoruz. Burada seçenekler, efektler, logo, webcam falan filan. Ses kaydının açık olması lazım. Bunun da kapalı olması lazım. Bu da kapalı. Bu da açık olacak. Bu da kapalı olacak. Ee, Bunu Windows 7 için Win 7 sound basabilir. Windows 8 için Win 8 sound basabilir. Windows 10 için de böyledir arkadaşlar. Mikrofonunuzun mikrofon Realtek Hig Definitive Audio başka bir şey de çıkabilir ama en başta mikrofon çıkması lazım. Mikrofon çıkarsa zaten sesiniz artık videoda gelecektir. Bir de sesin gelmesini öğrenmeniz için şuradan da görebiliyorsunuz. Mesela ses yüksekliği buradan artıyor, şey oluyor, azalıyor. Webcam varsa webcam'e ben şu anda webcam kullanmadığım için webcam yok ama webcam'im var. Webcam'de kullanırım. Logo bu saçma bir şey. Burada böyle burada veya burada falan logonuzu yapıyorsunuz. Logo var mesela oyun hayatı, bilgi verici, mesela oyun delisi falan filan. Efektlere göre bunu istediğiniz mesela buraya tıkladığınızda efektin rengin ne olmasını istiyorsanız onu yapabilirsiniz. Bu da bilgisayarınıza güveniyorsanız high olması lazım. Çerçeve güncel değilken kayda atla falan falan işte böyle yapın. Tamam diyoruz. Ayarlar buradan gelip 60 FPS yaparsınız arkadaşlar. O oyununuzda falan video çekerken e, kasmayacaktır arkadaşlar. Kodek falan böyle olacak. Kalite istediğinizde yapabilirseniz eskiden 80 falandır. Böyle yapın arkadaşlar. Hazır ayarlarda böyle kalsın. Orayı ellemeyin hiç. Kısa yol tuşu bu da fazla önemli değil ama bunu bilgisayarınıza güveniyorsanız JPG yüksek kalite yapmalısınız arkadaşlar. Buradan video çıkanlara bakabiliyorsunuz. Burada hiç önemli değil. Bandicam daima pencerede Windows falan. Burası böyle gelişmişten böyle genel Bandicam'ın başlangıçta isterseniz bunları yapabilirsiniz tabi. Çekilen video görüntüde FPS'yi göster sadece oyun kayıt modunda falan çıktı. Buradan çıktının nereye gitmesini istiyorsanız oradan şuraya basıp seçebilirsiniz. İğneleme bunların isterseniz hepsini yapın. Türkçe eğer Türkseniz zaten Türksünüzdür bunu izleyenlerin çoğu. Türkçe yapın. Başka bir dil kullanıyorsanız da başka dil yapın. Bu böyle arkadaşlar. Tamam diyoruz. Evet arkadaşlar. Bu da böyle. Evet arkadaşlar. Ee, Bandicam'ın ayarlarını öğrendiniz artık. Böyle yaparak Bandicam'da sesli video falan güzel video, kaliteli video çekebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarımda beni takip etmeyi unutmayın. Bilgi verici kanalına abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de bir like atmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.